Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv yuav los tham txog lub lab khwv nyiaj no rau peb sawv daws tau paub tau hnov na yom. Tej zaum nej ib txhia nej twb pom sawv daws muab tso muab hais ua ntu zus los mus lawm thiab na yom, tab sis hnub no kuv los tham qhia rau cov uas tseem tsis tau paub tsis tau pom. Lub lab no yog ib lub uas app nws khwv tau nyiaj zoo heev na yom, raws li kuv xwb xam los lawm muaj coob leej ntau tus muaj nyiaj nplua nuj rau lub lab no lawm na. Lub app no ces nws yog ib lub lab uas tso nyiaj na yom, tso nyiaj yuav paj ntsig na yom. Lub tub tso yog 2 xees kib xwb na yom, ces ib hnub no ces koj yuav tau kov ob lwm thiab, kov ob lwm tab sis kov sai sai xwb. Ces ib hnub no koj yuav tau nyiaj li ntawm 4 ham 5 txhiab, yog koj kov ntev mus lawm kuj yog tsib rau txhiab tau hnub, xam lab qhov koj tso lub tub 2 xees na yom. Thiab nws tseem muaj ntau ntau xoo thas tau nyiaj los thiab os. Yog leej twg xav paub ho xom caw thiab no los ho sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li qhia kom ntau tshaj no rau nej thiab na yom. Thiab yog leej twg ho xav tso xav mus siv lub app no thiab no los sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv, kuv yuav qhia rau nej, kuv yuav qhia yuav tiv taab rau nej, yuav qhia nej siv na yom. Ib txhia niag mas kuj xav tias tsam ntsis lawv dag xwb, koj tso nyiaj rau ces lawv muab block lawm los yog tias lub app no lawv muab lub app no cancel lawm ces yuav poob nyiaj dawb no yom. Txhua tsav txhua yam peb tsum kab xiaes thiaj thiaj tau thiab no yom. Yog peb tsis xiaes ces tau pom luag muab nyiaj, tau pom luag muab nyiaj xwb ces peb ces txom nyem tas li xwb cov phooj ywg. Yog tias ntau ntau tso ntau ntau mas peb kuj ntshai thiab, tab sis yog ob nyuag xees xwb ces peb yuav tsum sim peb thiaj paub no na cov phooj ywg na. Ces yog leej twg xom caw thiab los sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv na.